nyari keyboard yang tipis, tapi kok feelnya tipis juga ya. Emang sih low profile, tapi nggak tahu kenapa tiap ngetik tuh rasanya kurang dapet kliknya. Switchnya pun next gen gitu, tapi buat yang biasa pakai mechanical keyboard beneran, ini agak nyesek sih. Bukan jelek, ini tuh tipisnya nggak cuma di body, tapi di feelnya juga. Jadi ini tuh sangat cocok buat yang demen aspek ketipisan body dan feel ngetiknya.